Ruta de motos. Vamos a darle. Ando con un amigo que se llama El Mencho -MX. No voy a pensar, no vayan a pensar mal acá. Cuando haciendo ruta. A gusto, ruteando en motos.
¿viste? Amor, ¿viste mi estado? ¿Viste mi estado? No, que si lo viste, Caso. a la verga, lo viste, menos espantado. En una moto lo hacía correr, era un buen tiro estampado con un pilar, era lindo, vato, de esos de las computadoras. ¿Cómo se llaman esos vatos? ¿Cómo los dicen? Creo que son computadores, tipo de mente, algo así. You need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll bring it by. All right, I'll get back to work. Y ya no sé cuánto estaba. ¡Hala! Se derrapó la maldita moto.
Ya, otra vez. Casumo. Uy. What do you need, boss? Some wheels? I can bring them around. I'll get back to it then. Ah, perro. Ah, quiere guerrear mi compa, quiere guerrear. Hey, what's up? How can I help? I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem.
¡Hola, madre! Bien, bien. No, bastante de ya. Ah, Ah, perro. Uy, uy, uy. No lo veo, no lo veo, no lo veo, no lo veo, no lo veo. Ay, no lo veo. No lo veo, me compa, pero. Desde mi madre y todo eso. Se murió. Fíjate.
Uy, compa. Ay, sí. Ya mi compa se puso pasivo, que no quiere seguir. No, una cosa se Órale, me güey. acaba. Ay, me va a matar, me va a matar. Ah, le quiere seguir mi compa. Quiere seguir, pues. Vamos a... Fierro. Gracias. ¿Y hay agua? Me quiero parar un baño, la de... Ahora que me quiero bañar. Bien la vida no me compa. ¿Sí hay agua? Mi compa se puso un pasillo.
Simón, pero con el Franco de lejos quiero platicar. Quiere platicar mi compa con el Franco. para la izquierda, güey, pues, y luego pones nada por la primera que te sale. A ver, vamos a darle dinero a mi compa. Dinero, compartir. Usarle el 5. Lo chido que ya jugando te pudiéramos hacer un partido acá para bajar un poquito, ¿no? O sea, para poder sacar. Me pone mi compa Simón, pero con el Franco de lejos quiero platicar. Me puso. Vamos a platicar con el Franco. Mírame con Vega. ¡Ah, la bomba! La mera cabeza, perro. Güey. ¿Para qué corren, men? Este vato está corriendo. Es que quiero cobertura, pues, y así como, pues, así como. Para cabeza. A la monda no lo veo, mira, está escondidito. Bien escondido, acá.
Órale, güey. Gracias. No, no sé. Aquí estoy viejo. ¿Por qué te sirve? Yo estoy buscando, pero, o sea, me adelanté antes de que me estén, te estaba esperando, pero como no está diciendo nada. Ya vi la hora, pero estoy contando. ¡Ey! Se está usando Franco, compa. Este, este vato se saltó. ¿Son? ¿Son? ¿Y tú? Pero es que pues, no me dijiste nada, amor. Pues siempre me dices que vamos a cenar. Ah, cómo eres simple, siempre me dices aunque no traigas, no seas así, amor. ¡Da! ¡Que me va a matar! ¡Ay! Y mi mamá. ¡Hola, loco! Que ya. Y entonces, Ahí viene, plebada, ahí viene. ah, pues te lo presto, aquí está, ven.
A la madre. 16 a 30. Eso no. ¿Qué le pido a mi cielo? Ve para que veas. Mira. ¡Ah, perro! Yo lo tengo ahí, Algo así, no, pues no ocupes el sillón aquí. Sabes que me siento a ver. Perro. Pero no llevo carne. Me dice que nomás es una carne de chile verde con cerveza. ¿Y de qué tamaño es una chiquita? Es chico, porque el mediano nomás 25 y el grande unos 50. Nomás que ya a los 30 ya ahora tengo que hacer el video, plebado, porque... Ah, porque... Que voy a ir a cenar y sigo en otra cuenta, ¿no?
A la mano, corre. Y me pegó este güey. Ay, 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 ay. ¡Oh, lo matamos, lo matamos! Ah, falta uno, falta uno. Ah. ¡Muérete, pedazo! ¡Muérete! ¡Ay! Yo morí por los dos. No, pues eso es todo, pero espero que les haya gustado. No se olviden de suscribirse, compartir, dar like y comentar. Mi compa. Este güey se suicidó. Y se fue. quedó sola. Aguanta. Nomás dime si quedó sola para ti, para mí.
Bueno, plebe, pues esto es todo. Ya mi compa ya se fue. Ya se fue y no dijo nada, pues eso es todo. Espero que les haya gustado. Ya para mañana o el sábado es otro video para que lo esperen próximamente. Y pues un saludo para toda la plebada y bendiciones y denle like. Unos pesos. Bueno, plebe, pues esto es todo. Están en 80. Hasta luego.